Yeah, tá Fingal Fleadh Fhine Gall siúl I Sórd ag an Deirseach na seo tá si tusnúd ihe mark agus by sé lunchrai sa Caisleán at an Deirseach agus by Scott and Ceol agus gacin rud. Tá muid caiinte radio a nniu dé chéile nach tá sé tusnú dé déirdín nach bhfuil? Tá sé. Agus tá cóirla chunna in gála agrú nach bhfuil? Tá míid tá chola chundaí in gáil agrú Chomhairle cholamóisií tá sesin ag Berlin agus cóiltas freisin. But muid na an agthóras mó. Agus a féidir beag an í rádiún faoin stair atá leis an bhlá seo? Yeah, seo an tríomh bhíon an bhód leis an bhlá seo agus an bhíonn thugann tá rud mór tála tá Fleadh Fhine ag teach go Sórd. So tá míid ag obair an bhlá seo agus bhíonn thugann by Fleadh Fhine agin tá míid go súil go mór leis sin. Agus leis an ócáid seo tá go leor siúl tá gachbud ar an eisce agus tá ceola siúl sa Caisleán by ulfphobal an sa Caisleán agus an sin by ceola siúl in sna pobanna áitiúla freisin. Agus an lína tá míid ag obair le Gaeilge Fingalian sa Sórd agus by an Brian Brew céilí band ag sin am an sin ihe haharn don zini hahan na winki set no. So tá sin by sin go hínta. Agus tá gachród ag tarlú an Sórd an bhfuil? Tá gachród ag tarlú Sórd sin ag go ddíireach, yeah. Go háirithe sa Caisleán agus le pobl agus an sin an rud abáin atá Fingalians. Well, tá rud ag a siúl mais alonsa me Gildini lucht an Gaeilge by John Spillane an by sé canan an a bhí agin ar scoil. Tá sé sinna siúl ar lethir tréis dóigh just aharn is an Caisleán. Agus sa sé pen an sin an a jas an sin agus by session an ag lethir tréis dóigh. Ihe hahan by am Kilfanóra céilí band an agus tá míid súil le grúpa an slú an bhir teacht an rud sin. Tá sé sin go hénta agus sí sa líní a raibhar le teo an nóirí an raibh? Í sin ag go ddíireach agus tá sí go héntach le agus tá tá uliad an agus by Lima Wainley in a close sin ihe ine tá golóir siúil an sin agus tá John Spillane ag sin in Fleadh schoolhouse an ihe sin agus by ceola siúlim the Cock Tavern agus an old schoolhouse ag an Deirseach ag amana difriúla. Agus beag weag or eile freisin nach mé Moya Brennan. By she by an Kilcom sin ar siúl Jardine. Oh, sin go héntaach. Yeah. Okay. Lord, great guy le cleistáil in acat. Yeah, but just bhí chun ceiste cóirt faoi sin ag an list got like céin sort cé líon daoine bhfuil si bheith tóir go mé an Fleadh ag mála daoine chuig an bhaile an liscot. Níl na cínte faoi sin ach tá an pobl an a bhór so féidir le cúpla céad a bheith an ag géanaithe ag na mór ócáidí an sin agus by an ceoltas na grúpaí ceoltas áitiúla ag sin am freisin I réit de downí by sin ar siúil. So agus tá Dixie mix ar siúil tá go leor ceola siúil agus so by go leor an de gachá tenne.